Amma ba'du lun kisah bayan cicim lam udeun mesebut jina teka di Tuhan jiteka tufun kaya lam udeun patah sinaro di raja bayan dua ngan judo dicung bak kendo sinan meligo cabeng ka patah habe tepero meligo hanco karut ubumo bayan ngan judo kaji terbang lemah ji pandang udalam nanggro lemah ji kalan sibak gelumpang lebih tat manyang rampak serelau laju ji sujud ji terle kenan ucung gelumpang laju ji petau tetap kebayan ji dua di sinan teka di Tuhan ji meboh kedro telia ji toh boh ji karom laju di sinan ji du si genam uro temaka ceh boh ane ji mesu bayan tak seu ji ngiang ane dro ane pisa boh sifat ji agam ayah dengan nang senang han bago ane mantang cun boleh goh kemang silap mata nang ane jak kedro jedang baranteng cabang gelumpang patah lemekram karet ubumo dinun parisi tengah mainan bayan melepam nedenga bunyo Abana kalan bayan melepam nedrop neregam nemat bajaro di bayan inang ngan bayan agam jisetat rijang kacula calo dinun parisi bapluang pitam ubak suletan laju ne puwa bana kalan ke ane bayan serutan kun wahai anak draw begat pelara tamita empen cicim nyobayan indahan bago tema raya lidah jitako jimarit pijroh misir getanyo pelara bayan raya faedah guna jibalah raya dudo tetap parisi lizam harian balhe urangnya suka tat lalo usaha bayan julang-julang empun tatang hana tom sunyo ni bajem wate hana tom ringgang hone berjalan pejak puo pelara bayan tangyang tan baka hingga kajet pejarak dengan to hoyang nehala kana basajan hingga bayan nyanji pekarago wate mepanta pine basajan uyum gelumpang si genam ura urang nyan banle lale mainan akan bayan nyanji pepe kedro kamu wahaba kebayan inang dawo ji cemang duangan lako ane ji gada hana padanyang ule ji kemang niba antuk dro subhanallah lepatan sayang sedang binatang sidumnan bago ule mesundi saya metumpang kapi juat badan hana le aso nibasi ura diuk gelumpang bayan pisinan nelhat basago bule jitimoh bandung ka kemang karayuk badan mangatan aso bauranyan pon leso suara sayem ji dua ji pra kedro hingga ji dengar le ayah bunda ji te mantang na ane ji sidro
Teblun dengan mata hati kamangat, jirasa ni'mat Tuhan ji puja, serta jikun dengan sumangat. Niba isyarat mufum harito, Allah Tuhan yang amat kaya, qadim sedia gata yang sidro, neputran rahmat di dalam dunia, limpah karunia uatiah kamu, anak lun gadah uronyo kana, bak manusia sideh di bumi, lun harap Tuhan yang murah gata, began usaha dengan jisibo. Tema dengan lon bejian ke sahabat, dumnan ke hajat bandua kamu, hatiah urangnya negeri selamat, dunia akhirat bandua nanggro. Alia ji kenyan hati ka senang, dicung gelumpang kata dua ono, ke urang ledro haba meriwang, bayan nejulang pigenam uro, hingga karaya gekoh lelidah, turut kun ayah masa nepuo, bayan pun kajian jimarit cedah, fasa tak lidah misia getanyo, dinun parisi lizam arian, banle urangnya mesuka lalo, barang honejak bayan pisajan, menan lakuan si genam uro, nibasi ura diuk gelumpang, bayan budiman nepelih kedro, tengah mepantak lalo urangnya, bayan terbang kaji prak-prak dro, hingga troh jipa ucong gelumpang, mete mengenang sajan ayah dro, jimewa mecum nibak masanyan, serta sajan jitu budho. Allah ane jantung bohati, lun kirahan le tasawa kamo, niba awai phone lun kun kamati, masa bohati baneret ubumo, gundangan ayah gundah masanyan, hanle ingatan yang nacit lun mo, guru angan atut pijuat ngan badan, hantom makanan makan di kamu. Tema mendengar suara gata, di dalam cinta tak masuk ke draw, niba masanya hati terbuka, mutena gata ajai goh sampo, senangan hati pulele badan, kalat makanan bandua kamu, melake doa laju ba Tuhan, gata he intan bemangan aso, urang pelara kamu menghajat, be selamat lam dua nanggro, dipun di dunia betro akhirat, bejiat ke sahabat temangan kamu, niba uronyo katro dagisa, jaksa bunda dengan ayah dro, lun ucap syukur ke Tuhan esa, bak membahagia gata anak dro.